Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aqdui parya tanq dzeur lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq heubymr-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae de. Nawr gaq haw ma lor, Miqyaer nawr gaq-eu, tiqjawr-iq nawr maqbyaerdzae-a. Nawr mrlaeq saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaqluf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Nawr gaq haw ma lor, Miqyaer nawr gaq-eu, tiqjawr-iq nawr maqbyaerdzae-a. Nawr mrlaeq saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaqluf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzer taqpar mr. Aqda Miqyaer, mqbae mirbae Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr guiqlanq dawq-anr maqjaw minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf ma lor. Tov-aer mar-iq, mirnan yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Yawqnan navluf tiqnan tiqjeq, nyiqnan nyiqjeq, smqnan smrjeq laer bidov larluf ma. Teumirnae yawqnan navluf narhaq hawsher, Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a. Mirnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae. Miqyaer-anr aqjeq mirnae uqduq yatanq la laer aer nar, aqdui-aq, Miqyaer nae baetaq-eu tsawrhaq yaq taef mae. Miqyaer aqdui-anr maqbaetaq-eu lawnmr-aq, aqdui maqdaef maqjawr nya-a. Baetaq-awr nae taef-aer maqngeur-a. Yawqnan navluf aqyawf bosav hawpir naeqlaf-awr, bimr bidzaq bikhawf bidawr naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya ngaer ni ya jaceuq-eu uqtaf, aqdir dirma-aer uqduq yatanq mae. Nuima keuv-awr uqduq yatanq mae. Teulof-aer aqyawf-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Teumirnae, nuisar of-eu guiqlanq, bawle yale-eu guiqlanq yanya mae. Teu uqtaf, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer mqmaq maqbyav yazir yadaef ni, daef-eu zir yawshuif saflar zir yadaef-eu jeq bif-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-awr uqduq tanq-eu tsawrhaq saflar daef-eu jeq yaya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, 24 lafkhoer aer-eu, Miqyaer yawsanr-euq baoq baqdanae Miqyaer-anr siqduq-eu lafkhoer uqduq tanq-awr, marmarni aqyawf geufmawf-eu uqduq tanq-eu jeq mrbyan nya-eu arnan keuvle luf mae. Nymq-mr khawf keuvle taq-euq mae laer Yeqsur Saqmaqliv-anr maeqnaeq-euq mae. Teungae yamawr-anr Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu Yeqlursaqlaeq meuq-eu uqduq tanqnymr-anr taef-aer yatanq ir-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-euq zir-anr nae nar, yawqha kharjawr gar Miqyaer-anr uqduq tanqnya-eu mae. Teumirnae, aqkar nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer maqya ir-a laer aernaeq-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-awr guiqlanq sharmawf nar, nawr kharjawr gar jawr-awr sharnya tanqnya mae. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Nawr kharjawr gar aqyawf jawr mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr siqduq nar, kharjawr gar jawr-awr uqduq tanqnya-eu guiqlanq sharnya-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 150 yawnyir 1 khawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq mqtav baoq-anr jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu gar jaceuq-awq. Darhae baw-awr jaceuq-awq. Danrmq diq-awr lafjeq baw-awr jaceuq-awq. Tanqdiq gar nyae nyae-awr aqyawf-anr jaceuq-awq. Danrmq diq bawqlaw baw-awr jaceuq-awq. Caelaer yawhuiq yawnyir civ-awr jaceuq-awq. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq-anr ya jaceuq ta. Tiqjeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ya jaceuq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqgar jawr-awr ya jaceuq ta. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq ghae-eu ya jaceuq ta. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqjox-aer ya jaceuq ta. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqsurghaq-anr ya jaceuq ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqsurghaq-anr ya jaceuq ta laer aernar, Miqyaer-anr ya jaceuq mae. Miqyaer-anr jaceuq-awr uqduq tanq ngae, Miqyaer-anr taef-aer yanoeq tsov taq-awr yahaw tsov taq-euq mae. Yawqjeq yawq-anr maqbar ghaq ni, maqnoeq ni, nuima ghawrmawr dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, aqyawf-anr taef-aer yanoeq tsov-anr taq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqgar jawr-awr ya jaceuq-eu ta laer aernar, Aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer jawr-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq mqtav baoq-anr jaceuq-awq. Yawqjawr navluf Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae biflaf-awr, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu ma laer maqsiq nya te lor laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer yawqjawr navluf jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu aqdui-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq myawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae arpoeq bif-awr yurcaev ghaq-eu mae. Khoermirnae, aqdui ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3-anr hawsher, Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-eu, aqdui jaceuq duq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqjeq ghae-eu ya jaceuq ta. Yawbaf yawhuiq 1 yawnyir 21 khawr-eu 22-anr hawsher, Yawbaf aer-eu, Ngar ngaqma-euq uqma lafkhoer nae daefdov le ngae, tiqjeq-iq maqyur lef-eu lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq-iq maqpar yur ghae ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer yurkhof-eu ghaq khawf pyeufluf-ur laer aer-eu mae. Yawbaf aqyawf-euq khoertav teunav nav-aer khaeq-eu jeq, yadaq-eu jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer-anr iqbax maqtaq-eu uqtaf, iqbax taq-eu dawq maqngaeq-a. Aqyawf-euq miqzaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr iqnan keuvni sarjax yif yif-aer jawrluf te siq lor. Teunav taf-aer ghae-eu khaeq-eu yawkhav jeq maqpar keuvle nya-aer ghae-eu ngar tawr. Nawr nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-awr shir-awq tawr laer aer gar, Yawbaf aqyawf-euq miqzaq-anr daeq-eu, Nawr tsawr uq-eu dawq ngaeqluf-eu te lor. Miqyaer aqdui-anr muiq-eu jeq biflaf ngae, aqdui khageuf-eu maqngeur lor. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngaejawr taef-aer aqdui maqkhageuf ni byaerdzae nya ta lor laer aqyawf-euq miqzaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawbaf-anr dzawgeuf-awq. Muiq-eu jeq biflaf ngae, aqdui khageuf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni maqghov shaw nya-a. Maqmuiq-eu jeq, guiqlanq doer-eu jeq tanqpuq ngae, Miqyaer-anr maqjaceuq-aer, aerdoer aerdoer-aer jadoer-eu mae. Teulof-aer ghae-eu maqtsaq-a laer Yawbaf aer-eu mae. Yawmuiq jeq keuvle ngae maqkhageuf-eu lawnmr-aq, yawdoer jeq keuvle ngae khawf maqkhageuf laer aernya taef-a. Yawbaf aqyawf-euq khoertav teunav nav-aer khaeq-eu jeq yadaq-eu shaqzanq keuvle-euq khawf, Miqyaer-anr iqbax taq-eu dawq tiqdawr-iq maqngaeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawbaf lof-aer Miqyaer nae mr-euq gar-anr haw-awr jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Miqyaer-aq, aqjeq jeq mr-eu Miqyaer nga. Tiq, mqmir bae-euq Miqyaer mae. Nyiq, aqdui-anr bosav-eu Miqyaer mae. Smr, aqdui-anr bibuq ir naeqlaf-eu Miqyaer mae. Oeq, aqdui-anr kakhof-eu Miqyaer mae. Ngaq, aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir saflar paw yadaef-eu zir yawshuif bif-eu Miqyaer mae. Kof, aqdui aqyawf-anr jaceuq nar, shir-eu mirkhanq-anr maqbi ir ni kakhof naeqlaf-awr, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mirkhanq-anr sheuqghae naeqlaf-euq Miqyaer mae. Teumirnae, aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae. Miqyaer pyeuf-eu gar haw-awr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu gar jaceuq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 150 yawnyir 2, aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui dui gar jaceuq-awq. Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer mae. Aqyawf-aq, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae. Yawqjeq navluf-anr siqnya-eu uqtaf, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer maqjanr nya maqmr nya-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav-a. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer teulof-aer daefgar Miqyaer geufmawf mae. Haqbaqkuv yawhuiq 3 yawnyir 17 hawr-eu 19-anr hawsher. Siqguq aryaev maqyaev le-aer, aqgaf arsiq maqsiq le khawf, saqloq arsiq maqsanr le-aer, jaqla ghovcaer maqya le khawf, cifmyaef hawr-eu yawshir jir-awr, mawrner mawrkuv ciqcurni jav khawf, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer kakhof le gar ngar noeqtmq-awr, laqkhaq caertavni jawr-eu ma. Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq Miqyaer, ngaq-euq ghaq khavduq pyeuf-eu ma. Khaqcaev lof-aer kuirtof yif-awr, yawgor-anr dav keuvler nyani, aqyawf ngaq-anr ghaq biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf mae laer aqdui siqnya ma laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui aqjox-aer ya jaceuq ta. Heulof-aer jaceuq-awq. Darhae bawbaw-aer jaceuq-awq. Deurmq diq-awr lafjeq cawqcawq-aer jaceuq-awq. Tanqdiq diq-aer garnyae nyae nyae-aer jaceuq-awq. Deurmq yawhuiq yawnyir diqdiq-aer jaceuq-awq. Caelaer yawhuiq yawnyir civciv-aer jaceuq-awq. Bawqlaw baw-awr jaceuq-awq laer, jaceuq-eu sanqbof 150 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kharjav-eu jeq nae jaceuq-awq. Kharjav-eu jeq yur-awr nae jaceuq nya mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqsurghaq ya jaceuq ta. Aqdui aqsurghaq maqkaq, jaceuq nya mae. Yawdaef khardaef-eu saf khar ghawr-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq-awq. Saf ghawr-awr yawdaef khardaef-eu, yaqhuiq yanyir maqaer, smrmuiq yawsaq maqaer, murcoeq aqnmr boermiq siqkhaq maqaer, yaqmiq yaqyo tsawrmawq tsawrkhav maqaer, dawqtawvluf huiqdui manrdui dui-eu, gordui dui-eu, baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 1 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf nawq-anr jaceuq duidui-eu ma. Nawq nae mrdov shardov taq-euq gardeuq yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu maqja gaq-aer maqjawr coer nya-a. Nawr baqdanae ngaq-euq khaqmae laqkhaq caer-eu cardawq car ma. Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer-or, ngar nawq-anr car-awr jaceuq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv mae. Aqjeq mirnae ya jaceuq ta. Aqdui-anr aqjeq taf ta. Aqdui-anr baedaef naeqlaf-eu Miqyaer nae ya jaceuq mae. Aqdui-anr baedaef naeqlaf-eu Miqyaer mirnae ya jaceuq mae. Aqdui-anr yawqnan navluf bosav lavsav naeqlaf-awr, bidaef bijawr-awr, bimr bijaq bikhawf bidawr naeqlaf-awr, aqdui yawqha-euq nuinoeq nuilov daefnya jawrnya ni Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Aerkhawf, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf-awr yawdaef daef nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq aqdui maqya nya-a. Miqyaer-euq guiqlanq aqdui maqya nya-a. Teumirnae Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, Miqyaer-anr ya jaceuq mae. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq ngae, nuijeq-anr maqhaw ni, nuijeq-anr maqbar ghaq ni, Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awr ya jaceuq mae. Aqgar jawr-awr jaceuq nya ta. Nawr kharjawr gar jawr-awr maqaer, uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, yawqha-euq kuvlawv lafkhoer maqaer, ciqcurni ghae gar jawr-awr nae maqaer, Miqyaer-anr jaceuq nya mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Saqmaqliv ma-anr aernaeq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer maqngeur-eu, yawqgar navluf jawr-awr jaceuq nya-eu, uqduq tanqnya-eu aryamq keuvle mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq ghae-eu ya jaceuq-eu la laer aernar, Miqyaer nae mr-euq huiq-eu gar-anr haw-awr ya jaceuq mae. Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-eu mae. Aqdui daefnya jawrnya ni guiqlanq biflaf-eu mae. Tiqyir jir tiqyir-anr guiqlanq bif bif-aer hawsav nya-eu mirnae ya jaceuq mae. Miqyaer-aq, yawqzir navluf-anr haw-awr bosav nya-eu Miqyaer mae. Aqkar aqyawf mirtsaq-euq arsaq saqngae nan keuvni-anr bosav lavsav luf-eu Miqyaer mae. Teumirnae, arnavni huiq arnavni baoq jav-eu Miqyaer nga laer aqdui siqnya-awr ya jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf shiqshaq jir ghawrmawr heu shir nga laer-aq, saflar daef-eu jeq maqshir-eu mirnae, Miqyaer daefluf-eu lof-aer yadaef-awr, Miqyaer jawr-eu lof-aer aqdui khawf Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Teumirnae, aqdui yawdaef tiqkhaeq daef ngae, aqdui gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jan-eu jeq huiqdui dui mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ya jaceuq-awr aqyawf-anr uqduq yatanq mae. Aqjox-aer ya jaceuq ta. Keuka ymq-awr nae khawf jaceuq-awq. Gawqyawf yawf-awr nae khawf, garnyae nyae nyae-aer khawf jaceuq-awq. Aqlaf bafdir-awr nae khawf jaceuq-awq. Lafkhawv taev taev-aer khawf jaceuq-awq. Dawqnuir nuir-awr nae khawf jaceuq-awq. Yawqjeq navluf nae yawqha kharjanr nya kharmr nya-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Teulof-aer mrnya janrnya-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lof-aer dur-eu mae. Gabyav-awr awbyav-awr nae taef-aer uqduq tanq-eu maqngeur-a. Nuima lafkhoer nuinoeq nuidur lafkhoer Miqyaer-anr uqduq tanq nya mae. Teu uqtaf, huiqdui dui-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yatanq mae. Sarjax yif-eu lafkhoer Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef-eu jawr-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Miqyaer-anr uqduq tanq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Nuima lafkhoer maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr, nuima lafkhoer maqtsaq maqdawr-eu jeq anr-awr, aqcawq-anr coeqmawf civmawf-eu nuima anr-awr jaceuq gar Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Miqyaer-aq, nawq-euq maeqboeq bym gar maqhaw-a. Nawq-euq nuima arnavni shawr gar haw-eu taefmae. Nawq-euq nuima yawmuiq yawshawr lafkhoer shawrjaev ni ghae-awr, shawrjaev ni ghae-awr uqduq tanq-eu gar, aqyawf-anr jaceuq-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, nuima saflar lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae uqduq tanq-eu jeq-anr Miqyaer geufmawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq ngeur nar, iqnan nae noeqpov noeqpar lar-awr, nawq-anr baenaeq laf-euq Miqyaer-anr pov-awr, aqyawf jawr paw yawkawr ma-aer ghof urlar-awq. Miqyaer nawq-anr dawqluf mae. Nawq-euq gharduq jawrduq mq khoertav lavsav ghaq taq-euq mae. Aryamq keuvlar ngae, nawr khoergar yajawr taef-a. Teumirnae, Yeqsur-anr khageuf-awr iqbax noeqpov noeqpar lar-awq. Aryamq-anr maqdawq ni Yeqsur-anr janlar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Maqbae minav-aer jawrluf-a, Aqda Miqyaer, maqjav minav-aer daefluf-a, Yeqsur Kali mae. Aqmyanluf jawr nae bosav lar-eu Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq nav nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Maqbae minav-aer jawrluf-a, Aqda Miqyaer, maqjav minav-aer daefluf-a, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyamq-anr nuisar or jeq, yawqha dui-anr bilaf mae. Ngaqma yawqghaq nar, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyamq-anr nuisar or jeq, yawqha dui-anr bilaf mae. Ngaqma yawqghaq nar, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyamq-anr nuisar or jeq, yawqha dui-anr bilaf mae. Ngaqma yawqghaq nar, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyamq-anr nuisar or jeq, yawqha dui-anr bilaf mae.